Ngantuk ya nak? Ngantuk Fatia teman-teman karena ini jam 3 teman-teman. Ups. Besok nggak usah sekolah dulu ya dia. Teman-teman ini Fatia batuk dari tadi malam teman-teman. Ya batuk kan? Teman-teman subscribe. Teman-teman ini Fatia batuk dari tadi malam teman-teman. Ups. Ya batuk kan? Batuk teman-teman. Teman-teman batuk Karena apa? makan permen. Karena makan permen teman-teman. Teman-teman jangan makan permen ya. Nanti Batuk. ya nanti batuk teman-teman ya Fatia. Ini mama bangun karena Fatia batuk-batuk, jadi mama nebul jam 3 teman-teman. Gimana nak? Enak? Udah nggak pulang? Lega? Harus dihirup enak. Coba mama. Ngantuk ya nak? Ups. Ngantuk Fatia teman-teman karena ini jam 3 teman-teman. Besok nggak usah sekolah dulu ya dia. Iya man. Iya lah. Nggak susah napas kan? Nggak sesak. Sesak gimana dia? Ini bagusnya ya gitu. Oh itu kalau sesak ya. Kalau ini enggak kan? Pernah deh perut ini nih. Pernah sesak gitu. Waktu sakit yang pertama hari itu sesak. Saya satu kali aja. Oh sudah. Oh ini enggak. Ya. Janji enggak mau makan permen dan coklat lagi? Bilang. Ya janji mas. Tidak mau Makan permen lagi. makan Permen lagi. sama makan apa? Coklat. Coklat. Tengok mama dong. Tengok kamera. Janji ma. Janji mas. Jangan makan permen lagi sama coklat. Iya anakku ya. Biar sehat ya sayangku ya. Ya. Makasih anak mama. Mama sayang Fatia. Sama. Teman-teman, terima kasih sudah menonton video kita. Jangan lupa